Yitirdiğimiz şehitlerimizin ardından karalar bağlamayacağız. Onların ruhunu incitmeyeceğiz. Zira onlar küffarla cenk edip şehit düşerek mertebelerin en yücelerinden biri olan şehadet mertebesine ulaşmışlardır. Bize düşen onların ruhunu şahit etmektir. Ve bunun da tek yolu intikamdır. Küffar toy günümüzü kana buladı ama bizim en büyük toyumuz... İntikamımız yerde kalırsa bu gök pusatlar bedenimize girsin. Kızıl kanımıza bulanıp çıksın. İntikam aldığımız gün olacak. Gök girsin, kızıl çıksın. Gayrı kılıcım kınından çıkmıştır. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe. Kanlarını dökeceğiz. Etin yargısı olmaz, infazı olur. Haçlı belası da, batini belası da çığırından çıktı. Üzerlerine bir kasırga gibi. Öldürün. İsfahan'ı kapan edip onu kıstıracağız. Markus iti nerede söyle. Yakalayacağız onu, hadi lan onu. Bugün sizin için cennet günüdür.